Żyć musicie od siebie wymagać. To znaczy właśnie więcej być. Przyszłość Polski zależy od was. I musi od was zależeć. To jest nasza ojczyzna. To jest nasze być i nasze mieć. Nikt nie może pozbawić nas prawa, ażeby przyszłość tego naszego być i mieć nie zależała od nas. Każde pokolenie Polaków, zwłaszcza na przestrzeni ostatnich 200 lat, ale i wcześniej, przez całe tysiąclecie, stawało przed tym samym problemem. Wiemy, że tu, na tym miejscu, na Westerplatte, we wrześniu 1939 roku, grupa młodych Polaków, żołnierzy, pod dowództwem majora Henryka Sucharskiego trwała ze szlachetnym uporem, podejmując nierówną walkę z najeźdźcą, walkę bohaterską. Pozostali w pamięci narodu jako wymowny symbol. Trzeba, ażeby ten symbol wciąż przemawiał, ażeby stanowił wyzwanie dla coraz nowych ludzi, coraz nowych pokoleń Polaków. Każdy z was, młodzi przyjaciele, znajduje też w życiu jakieś swoje Westerplatte.
jakiś wymiar zadań, który trzeba podjąć i wypełnić, jakąś słuszną sprawę, o którą nie można nie walczyć, jakiś obowiązek, powinność, od której nie można się uchylić, nie można zdezerterować. Wreszcie jakiś porządek praw i wartości, które trzeba utrzymać i obronić. Tak jak to Westerplatte. Utrzymać i obronić w sobie i wokół siebie. Obronić dla siebie i dla innych. Ja płynie po polskiej krainie, po polskiej krainie. Do Baka, Kraków pełnie dojeżdżę, a dopóty płynie, Welska nie zaginie. Wymienić, spamiętać i tak dość dużo pamiętam. Bo się porządnie uczyłem w szkole. Jeszcze się uczyłem łaciny, jeszcze się uczyłem greki. Wy wiecie, co to jest? Coś wspaniałego. No, będziemy kończyć. Kiedy byliśmy w piątej gimnazjalnej, graliśmy Antygonę. Sofokles. Antygona, Halina, Ismena, Kazia, mój Boże. A ja grałem Hajmona. O ukochana siostro ma Ismeno, czy ty nie widzisz, że z klęsk adypowych żadnej na świecie los nam nie oszczędza? Pamiętam do dziś. A wy jeszcze gracie teraz, macie teatr amatorski w Sokole. Macie teatr amatorski w Sokole. Tam to był świetnie. Uciec my, przewielebny gość.
przeszedł okrzyk grobowy, kiedy kat podniósł znów krwawą dłoń. Pozostały sieroty i wdowy, ojców mężów nastąpił skok. Ojczyzno ma, tyle razy we krwi skąpana, ach jak wielka dziś twoja rana, ach jak długo cierpienie twe trwa. Tyle razy pragnęłaś wolności,